Iawn Franwen, clywed bych chi'n codi arian, Sera sy'n yma. Yn y dyfodol, dwi'n gobeithio gallu gweithio wyneb yn wyneb gyda holl griw Franwen mewn lle fel nyth fysa'n caniatau ni i ehangu'n gallu creadigol i'r lefel nesaf. Yn y 5 mlynedd nesaf, dwi'n gobeithio gallu dweud mod i wedi cymryd rhan mewn sawl o brosiectau gwych Franwen a wedi helpu wneud y cwmni yn un fwy adnabyddus am ei gwaith anhygoel. I mi fysa nyth yn gallu bod yn le cartrefol, cyffyrddus, ond hefyd yn un llawn cyfleoedd ac ysbrydoliaeth ar gyfer creu deunydd creadigol fy hun, bod yn un gelf, theatr neu cerddoriaeth.